Oh, iya, iya. Mantap. Tinggal mandi. Ada, ada. Kanang. Orang dari kanang, ya Allah, dua orang. Ya Allah. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.